Hello, good morning, viewers. Sob bhal ase na? Aji bi kam shuru hoise de. Aro aji bi notun trainees, mane notun jokali bi ahi kena ase. Aji bi notun jokali duijon ahi kena ase. Etu notun ase hoile bi tai randa blade khan bi dhar kuribo jani kena ahi ase. Etu tu phat shiki jabo nishina ase. Dari bi bishi ulai kena ase, kara ase. Tai phat shiki jabo nishina ase. Aro etu bi notun ase. Aji first time ase, duijon hoile bi phat phat shiki ja ase. Bishi manu shiki lua ase, ami bishi khushi pa ase. Ami kinika kuri ase, etu sob manu ke jani bole mon ase. Kon bishi manu kon kon jani bole mon ase, sob ke shikai di bole mon thaki kena enika sob manu ke shikai ase. Bosti te interest thakia manu sob enika ahi kena jokali kuri kena shiki ase. Trainees khan notun ahise aji bi duijon. Duijon toh hoile toh etu duita toh alop senior hoi ase, 2 hapta opor hoise, tai jun toh nijor para pari ase, etia toh nijor para bi pari manu bi thaki jaise. Etu nishina kali porsun bi kunba toh ahibo koi ase. Ketiaba toh ami ke nuksan bi kuri diye, ami la bi bhangai dibo, khuri bi loss hoi jai. Hoile bi eku nohoi, ekta duita toh biya kuri dile bi ami eku chinta nai. Tai khan kam shikishe koile toh ami toh khushi pa ase. Enika ami training bi dia ase, aro bosti te bishi manu jani lua ase. Piche te toh ami khan la bosti toh wooden plate bana la bosti bi ki la bosti ase koile wooden plate hoile toh Tehepu enika ekta nam bi kuri dibole bishi mon para enika kam kuri ase de. Aro video toh khushi paise koile toh like kuribole napahoribi, aro update di thakibo. Tai khan kinika kinika parise etu khan bi dekhai dibo. Sai thakibi de. Thank you all.